Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá óilde gurúr lombor 2. Aziya cúkkurbar, 17 tarík, 5 mac, 2024. Alhamdulillah. Añárar Arkan Rohingya Education Boardor murubbi hózorat ókkol, ar añárar ustad, hás gorí añárar ustad Nur Muhammod Kollomi sáfor zoriya añára fóijjonto aññí kitab iín foóñiccé gái de. Híanolla añárar fuainde becá-becí onorálla cúkuriya ókkol gorér. Te ar Rohingya fonná hoóde yían yar agottú itará zani nofaré, siní nofaré. Aziya kitab faiyóre itará Rohingya fonná hondilla de hían. Kitab faiyóre Rohingya fonná hondilla de hían zani faijjé, siní faijjé. Híanolla bóli aziya saáde gura gura masum bacca ókkol añárar madori zubanoré cíkibálla bóli toiyar óiye. Hás goríyoré añárar education boardor mazé ze báiyainde ham gorédde asé, te ítara muúmikká mozid anjam dibálla bóli saáde Allah taala saáde ítararé toufik dan gorouk. Amin. Te aró cáñte cáñte añára iín fuain zedún daházar iín óilde gurúr lombor 2 ze, yar agottú part, 1 lombor part zibá asé íba duñrai di félaiyí. Yar fore añárar eçákottún ziín añárar hózorat ókkol daházar iín añárar mastor ókkol ziya, ziíne Ingilíc adde Bormísoré saáde ítara kelas sabjek goríyoré saáde forá. Toi cáñte cáñte añárar Rohingya zubanor zibá noór kaida asé ibáre saáde tará foráibolla bóli saáde erada goijjé. Toi aziya lóti cúru goijjé. Onorá yó añárar báiyainde hás gorí Rohingya zubanor ekkán elómoré saáde nizor koumor fuaindóre cíkaibálla saáde toiyar óiye de híanor mazé tará báiyaindólla ekká onorá añára dua goríyum. Hás goríyoré añára yó onorálla hámica duar mazé así. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.